Жокуске гадыру белырга хатчақтағы жонсыл жалырыгар тыбыгыстақ әйге олықтону. Культура уна сынялан паркатын саңырдан ұңруға конкурс түміктенне. Сатырудыру белырга хатчақтағы жон паркаға сынян алырыгар тыбыгыстақ болуға. Сақасырын сударыстуыны уна муниципалінет әрелтелерін үйеретер муняқтырыгар кейсіл жарыгар тыбыгыстақ объекттер уна өңінің ұрор сербистер тұстырынан кепсеттілер. Кейхі харгыстыры күрехінер бәтеггені Сочига паралимпийскі өнелергер бәлімді не қолу бұргар олығырының ұроллар бұ әйгелі анан үйреттерер тоғыстоқ. Ану бу мана корак канал бах КПД индилер балдар. Онну кана пример панда сторон тоа тоа. Панда утрурлар дальше им бири иди кидер нами лестница вискал. Инник балдар канал бах проект на индилер балдар. Онну коже порза тоа хтиан ибен. Бу балдар ин балдар на иртубенге ми хакону баттераде. Волата на стадии разработки ден. Хеп бли проект огодлар гар ужом на учтигнах тахтар баратен. Неважно жилой дом до нежилое помещение, спортивный объект или социальное учреждение.